No siema. YouTube i internet lubi koty, to muszę trochę pokazać więcej kotów. Może na łapie likersów. Bazinga. A ty? Co? A może Łatka? Stary leniwiec. Łatka ma już 8 lat, z czego większość przeżyła na ulicach Bytomia. Chciałem wam powiedzieć parę ciekawostek. Jedna jest taka, że zaczynam znowu trochę wracać do bycia konsolarzem. I to nie stało się za bardzo za sprawą Playa, ale stało się trochę za sprawą tego małego bandyty, czyli Xboxa Series S. Mam nawet patriotyczne kontrolery, biały i czerwony. W sumie ten jest biało-czarno-czerwony, to bardziej jak cesarstwo niemieckie. Ja w gry oczywiście gram bezustannie cały czas, tylko po prostu już tego nie wrzucam na YouTube'a. Gry streamujemy oczywiście codziennie na Twitchu. I jak wiecie, ja też trochę byłem kiedyś konsolarzem, bo miałem i Xboxa 360, miałem PlayStation 3, mam też Playa 4, teraz mam też Xboxa S. Powiem wam, że na takim blisko 50-calowym ekranie te gry naprawdę wyglądają bardzo sympatycznie i działają w większości bardzo płynnie. Oczywiście na ten moment jestem bardziej PC-ciarzem, dlatego że to na komputerze gram po kilka godzin dziennie na streamach. Muszę przyznać, że w graniu konsolowym, szczególnie jak się zaprasza znajomego albo znajomych na jakiejś imprezie, posiedzieć przy piwie, pograć coś w koopie, to do takich celów właśnie konsola się nadaje ideolo. A wy w coś gracie teraz namiętnie? Na PC-cie? Może na konsoli? A może mobilnie na telefonie? W sumie to nie tą ciekawostkę wam chciałem pokazać. Wyłazimy. Słuchajcie, idę sobie, rozumiesz mnie? I nagle moją uwagę przykuwa pewien detal. Tutaj, przy jednej z kamienic, mieszkańcy zrobili sobie bardzo ładny ogródek z rekordowym słonecznikiem. Patrzę, kwiatki w skrzynce, niby nic niesamowitego, ale moją uwagę przykuwa napis Schultheiß Beuten unverkauflich, czyli nie na sprzedaż. I myślę sobie, skąd Litwini wracają? Skąd Litwini wracają? Chyba nie zbudziłem. Kurde, Schultheiß Beuten, coś mi się kojarzy i olśnienie w Bytomiu był browar, który nazywał się Schultheiß przed wojną, czyli sołtys po polsku. I przecież był on właśnie tutaj, kawałek dalej, przy dzisiejszej Wrocławskiej. Tak na marginesie, do I wojny w Bytomiu mieliśmy 6 browarów. Potem kilka popadało i potem po wojnie zostały chyba 2. Zaraz wam właśnie pokażę, gdzie był browar Schultheiß. A no drodzy państwo, tu browar Schultheiß znajdował się dokładnie w tym miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się sklep Aldi. Niestety zobaczyć go już można tylko na starych zdjęciach. Po wojnie właścicielem były chyba browary górnośląskie, potem przestali tam ważyć piwo. Ja jeszcze pamiętam mury tego browaru, bo w 2004 roku został rozebrany. No i długo w tamtym miejscu stał pusty plac, no dziś przynajmniej mamy tam Aldi. No architektonicznie muszę przyznać, że jest to całkiem estetyczny budynek. Drugi browar wiem, że się mieścił, no tutaj zaskok na ulicy Browarnianej. Tam idziemy gdzieś tam, o. Tu już miłości chyba zardzewiały. Miłość do ojczyzny, do drugiego mężczyzny. No a tutaj, jak już wam opowiadałem, nie, to nie jest Fort Boyard, wbrew pozorom. Tutaj prawilne chłopaki patrzą na świat, wiadomo, przez kraty. Ważna sprawa, idziemy nadać list. Widzicie? Kiedyś list chodziłem nadać na pocztę, teraz trzeba do galerii handlowej. No takie czasy. A dokładnie tutaj znajdował się drugi browar. W tym momencie przerobiony na parking galerii. No piwa już niestety nie robią, ale całkiem też przyjemnie zagospodarowany budynek, trzeba przyznać. Patrzcie, tu wam pokażę różnicę. Tutaj jest szkoła brudna, jeszcze nie wypiaskowana, nie czyszczona chyba nigdy. Od jakichś pewnie 120 lat. A tu wszystko wyczyszczone i wypiaskowane. No, jest różnica. Ale mieliśmy gadać o piwie, a nie o piasku. Słuchajcie, kolega podesłał mi taki wycinek z Życia Bytomskiego. To jest taka gazeta, która się okazuje w Bytomiu od 56 roku do dnia dzisiejszego. Wydanie z 61 roku, była w niej specjalna kolumna, w której znajdowała się tak zwana lista pijaków. Pacjenci Izby Wytrzeźwień za ubiegły tydzień. I każdy, kto w ciągu tego tygodnia wylądował na Izbie Wytrzeźwień, był wymieniony na tej liście z imienia i nazwiska, miejsca pracy i dokładnego adresu zamieszkania. RODO jak byk. Puenta tego całego materiału jest taka, że jeżeli spożywacie alkohol, róbcie to z głową. A alkohol spożywany szybko nie szkodzi nawet w dużych ilościach. Dziękuję.